Әділдік болған ұраны, алаштың азат қыраны, тәуелсіз елдің ұланы, алға басқан. Сандыққа әркес қырағы, егемен елдің шырағы, әділет хақтың шынары, заңға расқан. Біз әділеттің асқары, біз әділдіктің бастауы, біз әділеттің ақтуы, бар заңдылық жалғасы, әділдіктің айнасы, әділдіктің айнасы. Жеті жарғы жазбасы, ата баба таңбасы, дәуірмен жеткен алмасы, жаса саңым. Қасқа жолы қасымның, ескі жолы ғасырдың, жалғасы сондай асылдың, ата саңым. Біз әділеттің асқары, біз әділдің қадірлі көрермен, алдарыңызда Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі ансамблі бөлімінің әншісі Нұрлыбек Жүлекенов «Әділдік таңы» деп ән салды. Мереке құтты болсын. Мерекеңізбен. Саламатсыздар ма? Қайырлы таң. Бүгінгі микрофонға бір ауыз тілегіңіз. Саламатсыздар ма, қазақ елі? Қайырлы таң. Бүгінгі келіп жеткен мерекеміз құтты болсын. Республика күні барлығымызға. Еліміз тыныш, шекарамыз берік болсын.